Kok de sasu salai mano nwng bai takhuk? Salai maio sade. Bo nwngno call ma khemo khe tini o nwng news channel no je kok saphaimo. Abo ba lai pai thangmo kaha se ka tong ha wng sing khe. Tiprasa thalaimo se nango, chwng mile laimo se nango, hiye sa tong ha khe, bo lai pai thangmo kwtal no le nwng uchi khe mamung rai sa ye nwng bo kok ba ba keha suk no sadi hiye sam de naki nini personal point of view no sani hiye nwng saphai de klai. Nwng le ma amtwi ni bru, nwng ma? Aini bru, ang khe Tipran bru, ang pho bru jati, Riang jati. Ehe. Nwng no bru no sio, amtwi ni phiya. Nwng le ang sini la thigam na, nwng le amtwi ni phiya. Ang khe yoni Assam ni. Assam ni. Hingkhe, ta, bo nwng kok samole thalaimoni kok le sapi tongo, nwng uchi ha bo din kok sapi khe. Host tongo tire kerosene lusing ma di kok thai din klai ya de, bo nwng kok sama sa tikna wngye kok sadi na taku. Khna de, ang je nuk nai mo tha. Lai pai thang mo no le, abo no le koi hor tung mo no le twi se rungye, thuya nai nang. Ang kok le khna de, ang kok sakal le. Khna de, khna de, he. Khna de, khna de. Ang je tini yo khemula ame onek din khayan tongha ang sabu saya. Sudu bini jati no hai sing lai salaimo. Tongmo no jodi se tongmo Assam ni salai kene. Assam ni phungthu, Mizoram ni phungthu, Karsa ni phungthu, nini North Tripura ni phungthu. Jodi se chwng bodi se jati no tei keha no isa satong hai khe chwng le ro jaga chwng tongmo khe Debbarma, Jamatia, aboni ma jati se chwng sobse ro tong se. Hwnkhe ta nang je ang to, bo nini kono ang sa sanai, nini kono ang sa sanai. Hwnkhe nwng sa tong si, nwng sa ang sa tong hinya, nini kono pha ma khnanai. Ta nwng sao je, hwnkhe chwng bodi hwnkhe bini jati no akhe sa thang khe akhe ham hin thang khe himo. Hwnkhe nini tini proman potro de tong, Bru jati rok ba Bru YouTuber rok bini jati no swkang sa samo communal tei swkang samo tong khe nwng proman tei nwng kok sadi. Chwng Bru jati rok ba YouTuber rok phano wngha, khupok phunuknai rok phano wngha, swkang swkang bini jati no bukti jago onnai oporadh khe beaini khe illegal khe kok samo tong khe ba nwng proman tei phunuk di, nini thing proman potro de tong. Sadi. Tripura rajyo o, nadi, no Assam, no Assam ni kono bo saya, Tripura ni kono bo saya. Tripura rajyo o aswk Bru rok ha si klai ye sojigini bini bai khe jaga si o, bini bai khe matna khe o tongmo, kuno jaga chini Bru rok, kuno jaga o aboni against o kok samani to tongo. Ma si official o, officer kok to phone tong bai sina, jati ni bo hiye, thangwi tongma to tongo. Sudu kok balaimo bino haya sama, tei keha no ma abo sok ma kok ba. Abo no ta bole bino hamya, Bru rok ba YouTuber abo no swkang hamya samo tong, tini proman ye sadi abo no. Sadi. Acha, o, uma. Saha. Sadi. Sadi. Bilimti haya, bilimti haya sam do sagade. Kok no yaphang yarung chiya kok sadi takhu. Jati no wngya jati ni sur khe kok ta sadi, tini nwng je babe kok samo nini kok keha pho khathok ya nao je Tipra Motha khenai rok bak si kaham. Chwng tre BJP khenai phungtho, CPM khenai phungtho, bo nini kok no chwng kokhono acceptable khe maya. Bru jati manango ba YouTuber o chwng bini jati no onnai oporadh khe beaini khe kok samo tong khe nwng borok no ain oporadh khe kok samo tongo hiye nwng proman tei kok saphai di. Are de koi, proman kroi mani beaini khe kok samo labo ni kok pho acceptable kok ya. Khe nwng no siha. Hwnkhe nwng khna di, nwng khna di. Bo controversy yarung le nwng kok no mchiya sadi takhu, nwng pha aini thwi aini bahai se. Jokhon te Bru Raikchak Raiksom United hiya party bai thang khe Bru Autonomous District Council nao le Sixth Schedule, Sixth Schedule nao ni kok rok le si sijaya na si khna phano wng khna. Sixth Schedule le joto ni sathai samar tongo, saimar tongo. Hwnkhe bo Bru ni ADC saimo khe ekta Bru ni compact area, Bru ni dominate area, Bru ni keha compact area, dominate area patta area no se saio. Saiha to joto Bru ni ekta sathai samar tongo, gonotontro rinai riya to abo sorkar ni matter se wngphi tongma abo khupo no jokhon te Bru Raikchak Raiksom United rok ha sain laio hiya khupo sakhe abo chini mkhuyo swrang sati khupo sanaima Bina Debbarma tma saphi. Mizoram ni phainai Bru displaced people rok no chwng Debbarma rok ba chini bubagra Pradyot Kishore borok no maya wngya twi phimo le, tale aro displaced people wngya phainai rok se Tripura o ha ADC saini Hiye samon chingsa chwng borokno reply, phiklai phisa khe chwng kok ma salaio. Hinkhe no abo kokno no detail sisuk ya man ba nwng bo laga khe kok saphai mole takhu. Bole chini jati bai nosto wngnai. Nwng bo din khe kok tre please ta saphai di. Ekdom gothiya nwng kok saphai mo. Nade, ang kok saphai khe to. Ang Bru Sixth Schedule saimon bai ang birodi ya. Ang khe birodi ya khe chwng nwng kok sama tongo no Kanchanpur o. Nwng ano kok sariya. Sada di, nwng sada di. Kok sariya khe sati nwng sa sados ni khe. Sada di, nwng kok sadi, sada di. Ang khnao sadi. Je ang chini kok khna di. Bru Sixth Schedule saimon ang kuno birodi ya. Kok Bru saimon pho ang birodi ya. Acha, birodi ya. Birodi ya. Nwng sai di. Khe keha jati no hai sila sa hai khe. Jati bo jati phele nango. Ang sula ye samo kok no bro o nugwi no. Abo se sadi. No, abo social media no ya. Social media no ya. Social media wa bukti yo sadi he sadi. Bukti social media sama tong. No, nao se kubui wngthai mano mchini nai di takhu. Nwng bo bole nuk ya de aswk srang khna di. Kuno news channel o khna di takhu. Ang de saya, ang nuk ya mani ki bo ni. Nuk ya mani kok sao khna di. Bo Srang Chati news channel o Bina Debbarma, Binoy Debbarma no invite khikhao phiye. Bru jati kauthai phaimole berai berai huk khe chao, berai berai har tuo, berai berai huk khe monching, berai berai har tu khe Tripura raijo phaimi, berai berai ha khe, har tuo, berai berai huk khe monching, Bru jati hiya mi hiya le kya entire Bru jati mana bole nung CPM khemi, BJP khemi, Tipra Motha khemi le hinsiya. Abono keha news channel o, Srang Chati news channel o sa tongmo nung abole nai nuk phiya de khe. Hingkhe no bro no le odhikar khomta riphi tong keha jati ni surname no twiye. Keha entire jati ni manang no keha news channel o bo discussion khe mani spo borok no odhikar mi khe. Abo se sari no. Ang le, Pradyut Kishore pho, bi Pradyut Kishore pho odhikar kwrwi bo Bina Debbarma ma ya, purthibi o phain kwrak thok, desh bukti phi, America, Joe Biden president, bini pho sathai samar kwrwi. Aini title Reang suinai, Bru sungnai, you don't have any problem. Nwng Tripuri de suinai, Debbarma de suinai, aphao chwng Bru rok pho sathai samar kwrwi le. Hingkhe chini jati saka no ma su saching phi tong, abono tei se chwng phiklai phisa khe ma salaio. No kau no mchi suk ya mani aproto chosma som torma khe ya kau saphai ma bai ichang ya kho takhu. Nwng ba takhu tang sini ano le. Takhu tang no dei Tipra Motha khe na rok khe ek number jati ni jati ni khe kau ta sadi. Jonogon chung ta nai nuk tongo. Ang asi chari mai ni ro, asi chari mai ni ro, nung samo tongo no Kanchanpur o ba ke no tong no Tripura raijo o Tipra Motha rao asuk bang ya tong wng ya tongnai rok le mangni bukti jaga andolon khe ma tong ala khe. Asuk Tiprasa no samo tongo. Joto 19 different tribe chwng thangha wanai nango. Waisa no pai pai yan karono chwng joto Tiprasa nai 19 ta jonojati se. Kok ba alam ba wanai ma nango hiya nong ni je nong kok thayo nong kok samo tong phike. Ani Tiprasa nong ni Tipra Motha ek number o ba joto subruni hampanda suddo objection khemo se nukle. Keha jati ni mani kok recognize no keha jati ni objection khema borok ni odhikar kwrwi. Tiprasa joto thang tongkhe mami Animesh Debbarma Kokbru kok no recognize khini khe Reang rok ni desh bro phi rajyo bro phi bo sung phi mai abono no Tipra Motha khenai rok no tongo abono ignore tho. No ni chaya mano bol twiyo no boding khe bat par kok ta sa phai di no. Ta sa phai di tem bur bur bat par kok. No dema, no dema. Bro, ekdom 99 dia, 88 dia, boding khe bat par kok ta sa phai di. No proman ye se kok sadi chung skang oporat khe kok samo tong khe. Ni phi proman koi. Chung proman ye kok samo. Ek number bat par. No Akhiram, no boding bat par kok ta sa phai di. Ang sare khai ko tusa sapre se. Khai tiyo. No, no, ma khana. No, ma khana, no, ma khana choi la la ora ma da. Ba, ni ma da chot. Ni ma da chot, ang ma da chot. Nuk ma khana. Thani khomta ka khe, bo pe thok thok khe. Sto call khemi bo. Nung se call khemi ke. Ang call khelo. Rang sama kami no. Nung sa rang machani, nung sa rang machani Tipra Mothani, batpar. Ha? Batpar, nung se batpar. Nung se batpar, nung batpar, Asiram. Nung batpar. Nung khlainsiyo, khlainsiyo khe phunuk nai di. Tripura o. Khemi, khemi, basa, khemi, khemi, khemo, khedi, khedi. Khedi. Nung se khenai di. Khenai, chung sok khenai. No, aswk Tipra Motha o aswk jati maya tongnai Bru jati ni hampanda Bru ha jaga no andolon movement khemo de tong. Nwng YouTuber rok no nwng twi twi khe kok samo tongo. Nwng udo Kanchanpur ma sut borok ding ge glo mi no kok sa to. No Tipra Motha aswk jonogon Tipra rajyo chalo ye tongnai rok rajotto khenai rok le rajotto khe phi to ye ma. Bru jati ni hampanda kok thai bo saphi me ang khe nwng laura. He? Labra, labra, ma labra. Bappa se thok, thok khe. Bappa se nwng. Nwng aswk rangkhok puja na hale khapora na hale ma khe tumi. Ai rangkhok puja na ya to rangkhok puja na ya ma jati ni hampanda chung na yo. Rangkhok puja ko pura to bo de bappa ko. Tiprasa, Tiprasa khalai nango hinkhe bung salai pai thak phimo se bung chosma torma ye saphai pito. Taha selai to ake ta mangu hos chungo tere kerosene lo kali. Lising ni ye nuko saphai pito ro. Taha, niya sa kosle kok samo. Niya si bukti bi, niya si. Tini joto bai jang ni bai jang ni bai chwng thalai ha, thalai kon nung uti bokong no tmang rai saphi. Thik samo ye sai nung namra sa risipi toi ro. Hor chungo hor khamkha twi se luye, hor khamkha twi se luye, man thuyo. Hingkhe nole uchi abo hor chungo no uchi kerosene ni siya no ba, hor chung susai hor sosa nai phino. Ang le nini birodi sani ya do. Nini birodi birodi samno abo joto aini birodi ya, joto Bru jati birodi samsi no abo. No saidi, no saidi, no saidi apho pas rinai. Apho phunukna nuska. Nini himmo ma sani tung, tung sai tong, bukti palrimo tong no. Bukti ja palrimo tong. Eh? Bukti ja palrimo tong no. Bukti ja palrimo tong. Bukti ja palrimo tong. Oi, nung kobru kok nangya khe, koi ya kok ta sadi bo. Nung ya kok ta sadi kobru kok nangya khe. Nung Bru ha nangya khe, nung Bru ha ta tong di nung ra. Sari, nung Bru tongnai. Hamchu tong de nung. Khai to. Iti yo, Agartala, Agartala phai sene pede. Are Agartala, chwng Agartala phai khomota khe na tin khomota kwrwi kho tong bro, se kwrwi kho tong le. Nung andolon protest khe khe 500 jona bai de nung andolon protest khe mai. No ba lakh lakh se tongo Tipra rajyo, Tipra Motha supporter rok. Aswk bro bang ye tongnai rok le mamung no Bru ni hapana khe tei samai ang phi. He? Nang chaya nukhe nuya samung. Jati ni samung tangya, jati ni kok sana ya khe wngya tongo. Nang chaya nukhe nang nai nuya. He? Jati no kolom. Jong tawo chini party bai kho chwng 500 jona se bruk kwrwi kho chwng abono pal sai um khai ni andolon khe chwng khelai nai. Dol kaya kho, join kaya kho. No dol kanai, join kanai rok le mamung Bru jati ni hampana nang kok thai sa phi mai. Bifo kainai, ka bro bifo phainai. No bo kok samon karona nung bai salai jupha na ya. Bing salai pai no tha hom pi tong khe nung no poi sai bo kok no sari tei ni. Misa rang ma chani nung ta. Misa rang ma chani. Misa rang ma chani nung. Misa rang ma chani nung se ta ta bo ta khiri. Bat pa. No am am ta ta bo ta khiri no pati. Na pati. Na nung to ma khenai loi khmo to ma khenai no. Chung tha pa ta misa e pa. Rajniti khen mani ma odhikar na pa sam de no. He? He, ale ma pho khiya. Ma pho khiya. Aini to ye chwng bai tokkor tari khori, na phajon moriya ko chwng bai salai ma. Sa phi tong kho. Ani salai le. Tos bo phun chwng nung Bru jati ma, nung Bru jati ma nang no sawa, ang no sa ang saya, ang no sa ang sami ya ang saya. Ale Bru jati ma salai pa ye thak simo nung ang khemi abo se sa doi. Nung asiram chwng salai pa ye thak ha. Uchi nung bos ek sapta ek mas ka to ano abono uchi nung mang rai sa phi nung. Abo se sadi. Ali hata ya. Salai mo khe ba nung thal khe mang ma abono repeat khe phi. Chwng tere ba repeat khe khe wng tha ali. Chwng pha silent tong ali, bra pha silent tong ali. Abo kok thai no ba mang uchi repeat khe mi. Uchit mam bak lai ni suru khe phi mi nung. Kata lai mo manwi khe ba nung silent tong nai se. Nung bo ding khe doria chung chung ma chung ma para o khi thai nuk o khiyong rok ding khe gyan buddhi kroi. Agartala ni Tipra yon bai khuk ya khoma bruk rok. No bo ding khe bini no awareness ni ta awareness ni ulta se nung misguide yo nung bo ding khe kok samani ni misguide se bo. Thik rong ro am no hamju ha kona o a samo de samo kok ma che khe tong ma tong male no. Sida ha bro. Ration mai rong cha pho chaya pho chung bini oporat chaya tung chini chaya tung yani chung bini oporat chaya tung. He, nung chama limurung ma tong khe bini oporat khenai. Chung oporat khema de tong, tong chaya chung yamba rong bru ni ha ye tong. Chini jati no chari ni chung ni ye. Nung am khe tong ti ja autonomous si sai tho. Lekhma. Ni dol le khma. Batpar. Lekhma. No de mano, no de mano bru jati no, bru jati no nosto khenai no rao. Nung se nung nung. Nung ya, nung se nung nung. Ang bukti jaga o bru jati against ko samo tong phi, oi, Laura, Laura, Laura. English, English sathi de, bapre. Nung ba proto Tipra Motha support ta si, nung ba Tipra Motha ni candidate ba ka them tong na se, proto toro rok khe chosma som ye, bu parma khe kau saphai mo. Ni kau no jonogon khnanai se tong de Laura. Wai chila ya khe kau saphai tongo. Bo class 4 chok pore tongnai rok de MLA MDC wng ni imang nukhi tong. He? Lachi siya de. Nung bai le ang asuk se kok salai chung. Are, nung de asuk ye nodi ma bru bai kok salai nodi male. Gande kile ka nar, kikar hindi bru rok bai le chwng le kok sam chuya. Bono ai kroi bai kroi kok samon karon se chwng saphaio. Aing bai salai de khe aing bai kok salai mayo, beaini kok sanai khe beaini kok samayo chwng. Siya, tokkor ta ridi nung chwng bai. Ang tokkor phor ya, phone phor khe ya. Tokkor phor ya, phone phor ya. Tre nung bodi kok ta thani wng tho. Nung bodi he tre kok sakhe chwng, nung ni saka chwng birat ma khenai chwng. Nung ma sa ha. Ha lai pai ha mani no nung mamui suru khe phi abono sa ang sao. Chwng salai pai pai lai ha. Salai pai pai lai ha, mamui nung uchi uchi bo samung no rai sa phi. Jang bai jang bai thanai khe ba. Abo kok no mamui suru khe phi no. Makini phone khe mi nung. Ang bo kok sani hin phone kheo. Nung no thangni hin phone kheo. Nung chikon mono sani hin ang phone kheo. Chimo ta kok dino. Nung bai phone ha, phone ha chwrai ya ang. Chwrai ni chwrai, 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 nung chwrai no, man ya bo thang kha, thang ya, du twi nung ra di nung, nung chwrai no. Nini loi khmo le phul tong khna no, nini bukho bo thani chwrai thani gyan pokre ko no. Sa khe sa di wo. Ang gyan khe yuk mata.